Saluton carai kai bonvenon al nuovo episodio che vi povas vidi. La vetero estas de nove vintrestila sed tre fascina. La urbo estas tre fascina kai mi volas montri gin al vi per la medito serio compreneble. Do resto con ni, con medito con ni, danko. Saluton carai kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi registras el mia laborĉambro en universitato per alia mikrofono, do espereble la kvalito restos sufiĉe alta. Do hodiaŭ mi legos kun vi kai meditos kun vi sur el tiro el de nove fama verko de Zamenhof. La gazeta articolo la esperantisto 1892. Ciù ni progressas, cae mi legos el tiron el pagio cent quindec hoc. Se venos iam la tempo, ciam la tuta mondo scios cae usos la lingvon esperanto, tiam, nenio dubos, ni povos curage diri che nia afero absolute atingis la celon. Iu pli multe da homoi, ec scias cae ec usas nian lingvon, des pli multe ni proximigas al nia celo, des pli multe ni progressas. Sekve la sola effettive vera montro, ciu ni progressas au ne, estas la crescado au ne crescado della nombro de esperantistoi. Cio alia estas nur rimedoi, sed ne factoi. Mult foie, ciam exterulo demandas nin ciom da esperanto parolanto estas la mondo, ni donas complicain respondoin, cae facte min estas excepto mi ancao, clarigis tre ni diru face che la nombro ne estas facile divenebla, char ne estas stato ciu calculas la civitanoin cotopo. Sed effective, homoi volas factoin, cae progresso o mal progresso, la Zamenhof mesureblas per factoi, ne per rimedoi. Do estus interesse che ni tui donu factoin por pravigi la progresson au stabilon de iu afero, ciu la esperanta au iu alia afero. Cae post la factoi, ciui estas pruvoi, evidentoi nur poste ni donu clarigoin kai ni diru visioin pri la gravezzo de iu afero. Dankon pro via attento, gis morgau kai kiel ciam antauen sen fine.